Gɔaa, canɛ Kuoth Nhial loc tɛth lɔaac kɛ ɣöö cɛ kɔn cop kä cäŋ ɛmɛ. Kä luɔ̱c ni jɛ tɛth lɔaac bä kɛ ni̱n diaal in cɛ kɔn bo̱o̱th thi̱n. Ni kä tuk ɛ ca tok ni jɛ dämandan ni David Kɛk. Kɛ ŋi̱i̱c in gɔaa cal bä nyɔk kɛ ŋi̱i̱c ni kɔn. Dämandan ni Tut Lam. Tɛth lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ bo̱o̱th in bo̱o̱th jiɛ Kuɔth kɔn ni jɛ rɛy ŋi̱i̱c in ɛmɛ. Kä ca kɔn tiɛm wä bä ɛn ɣöö dee kɔn tëë diaal ɛ ci Kuoth kɛ la̱t rɛy tëëkɛ dan dee kɔn kɛ tim kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci te thi̱n. Gua̱a̱th in lät Kuoth kɛ thi̱n. But mi tim kɔn kɛ la nyuuth kɛ nɛy ti tɔ tin gɔw tin ci Kuoth kɛ la̱t. Kä moc kɛ kɛ hope bä ɛn ɣöö kɛ ni̱n te ben nhiam tɔ rɛy riŋnikiɛn dee kɛn wi̱diɛn la riet Kuoth Nhial cɛ ni kɛ mëë. Kä dee Kuoth Nhial kɛ luäk cɛ ni kɛ mëë cɛ kɔn luäk kɛ guäth tëë kɔn. Cikɛ gaat Israel kärɔ̱. Mɛ kɔn rɛy tëëkɛ dan. Kä nyɔk bä tɛth lɔcdä kɛ ɣöö ram ɛ bɛ ruac ɛmɛ bɛ latdɛ. La luɔc jɛ ni kä ti nyin ŋuan ɛn ɣöö ram mi la nhök ɣöö bɛ kɔn tiɛm tin ci Kuoth Nhial kɛ lät kä jɛ rɛy tëëkädɛ. Jɔc kɛ yɛt kɛ lɛŋ kä kɔn, but bä diɛ wä bikɛ wee wä mɛ gaat kɛ nɔnɔ kä ɣöö i̱ ba gɔɔy Kuoth. Ba tim kɛ ɣöö sometime lat dan kɛ ruac Kuoth bä. Ciɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ banɛ jɛ wä käp kä Bible dee kɔn lat kɛ tin gɔw tin ci Kuoth Nhial kɛ lät kä kɔn. Kɛ ɣöö bikɛ ram mi dɔ̱ŋ wä bikɛn kɛ moc kɛ hope kä ɣöö gua̱a̱th in dee ran luäk jek thi̱n ni Kuoth Nhial. Nyimanɛ ni Rachel, ɛn ni welcome kɛ ɣöö bi kɔn ben bo̱o̱th kɛ Tuesday, kɛ bi kɔn ben tiɛm tëë ci gaat Israel kɛ tim kɛnɛ riet dueeri mëë ci kɛn ɛ lat, kɛ tiɛm kä tëë ci Kuoth Nhial kɛ lät kä kɛ. Nɔ, thank you. Amen, amen, amen. Ɛn liŋ yɛn jɔw dee gɔaa, yɛn ruacɛ kɛ Bluetooth, dɔ̱ŋ dee kuɛ a bia lar. Kä mi jɔw jɔw dee bä kɛ gɔaa, okay, a lɛ ka tek Kuoth. Ci lɔcdan cɛ tɛth nyɔk, ɣöö ci Kuoth cɛ cäŋ mɛ cɛ nyɔk ŋun kɛ kui̱dan. Te kɔn kä cäŋ kä diɔk rin wi̱c kädan. Min kula pɛn bä kä Tuesday. Min cikɛ rɔ guac kɛ cɛ. But ci Kuoth ŋuɔt kɛ mi nyɔk kɛ nyɔk kɛ jakä jɔc nhiamdan bä banɛ kɛ ŋa̱c min kan. Tëëk ram mi ci tëëk kä nyiee maar ti nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ kɛl. Cɛ wän te kuën la kuan kɛ ni̱n. Mi dee kɔr i̱ nyi̱i̱ kä kɛn kuën la ɛn ka jek kɛ jɛ. Ni wän kä jɛn tekɛ kɛ dɛɛk. Ya kulɛ jiök i̱ ci Bible guac kɛn kuën ni kuën kɛ kɔr raar. Ɛ kui̱c ma banɛ lɛn bä ce̱tkɛ ta̱a̱ nhɔk Kuoth. Pal nɛ bi kɔn cu wä rɛy ni käda. Lar kɛ ji̱ tɛ̈th lɔaac i̱ cak nhial kɛnɛ piny. Gua̱di̱n ci lɔckɔ cikɛ tɛth cikɛ gɔw ɛlɔ̱ŋ nhiam. Kɛ ɣöö Kuɔth baaŋdu Kuoth Nhial ci mi dee nɛy thɛm kɛ duɔ̱ɔ̱r. Jɛn lɛny jɔ̱ɔ̱r kä kɔk kɛ dup diaal. Kä mɛ kɔ tëk, kä mɛ kɔ pual puany. Kä mɛ kɔ lua̱ŋ kä lät kä duɔ̱ɔ̱r. Nyuthɔ kɔ ta̱a̱ ɛn ci kɔ kɛn kɛ jɛ ɛn ɣöö mi dee nɛy lat kɛ tɛ̈th lɔaac. Ɛ liak a tekɛ ji̱ rɛydiɛn diaal. Tëë ca lat kɔn pan kä jɛ mɛn pan. A gaat ku tin ci rial kɛ ku bikɛ thuk kɛn kä kɛn kɛ nyuak kɛ naath. Man yɛ rɛy bun ɛnɛ mɛ ki rɛydiɛn diaal in ca lat bä ku nhial kɛn piny. Ku tin bi jakä bä raar bä ɛlɛ bi nyuan ɛmɛ. Bikɛ moc kɛ liɛŋ bakɔ kä liŋ kɛ kä ce̱tkɛ min cikɔ ŋi̱eec kɛ ni̱n in ci duɔth jɔk. Tim ni kɔ ciaŋ in dee kɔ ji̱ ŋa̱c kɛ jɛ rɛy ka̱a̱th ni diaal tin jäl kɛ nɛy kɛ ji̱. Ciöt Yecu Kuäär. Amen. Amen, amen. Ya lɔŋ ɛ liak a tekɛ Kuoth. Ci lɔcdan cɛ tɛth, ce̱tkɛ min ca jɛ lat, dämandan ni kam, ŋi̱i̱cdan in walɛ. Ŋot ɛ bɛ ca̱a̱t kɛ ŋi̱i̱cni diaal dee ci duɔth jɔk. Tëë ca ŋi̱i̱cni kɛ cäŋ lɔ̱ŋä kɛ cäŋ dɛɛr, cäŋ in jöl, cäŋ kä rɛw, in walɛ te kɔn kɛ cäŋ kä diɔk. Lat kɛn kɛl a dɔ̱ŋ bɛ ruacdan bä bɛ cu jakä kuiɛ lɔ̱ŋ ku laat in ca lan a wän. Thilɛ mi di̱i̱t mi bä lɛ luäŋ bä kɛ lat kɛ jɛn cäŋ mɛ ku cɛɛt mi lat kɛ. Ŋi̱i̱cdan in walɛ lar jɛn ɣöö tim ruaacni Kuɔth tëë ca lat kä ri̱i̱r ɔ dueeri Kuoth. Tim ruaacni Kuɔth tëë ca lat kä ri̱i̱r ɔ dueeri Kuoth. Ɛ riet ɛmɔ kä ruaadɛ lo̱o̱n. Ɛ riet mi nyuth raan min di̱t lat kä mi ji̱ ŋäc mi thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi ci min ca lat mi ci liŋ kä tim jɛ bi ji̱ ŋi̱eec. Tim mi lɛ liŋ di̱t a lat, learn from your mistake. Kiɛ learn bä kä tin ci duɔth jɔk kä ji̱. Tin ci duɔth jɔk kä ji̱ tëëk gua̱th da̱ŋ rɔ kiɛ kɛn kɛ nyuth kɔn. Mi jɛn ta̱a̱ ɛn cɛɛt kɛ ruac ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ rɛy nyi̱i̱ni diaal cä bi. Tin ci duɔth jɔk kä tëkdan kɛnɛ ta̱a̱ ɛn bi Baibol nyuɔth kɛ jɛ pɔk kä tëë ci duɔth jɔk kä gaat Israel. Mɛ tiɛm kɛ kɛ mɛ rɛy ruaacni diaal ɛ ti tin ci kɛt kɛ këëdin. Nyuɔth ɛ jɛ ɛn ɣöö la̱kɛ bi ni luäkɛ kä ŋäc ɛn thuɔ̱k ɛn dee wä kɛ kɛ nhiam. Ɛn walɛ ŋi̱i̱c ɛn ca ka̱m kɔn banɛ ta̱a̱ ɛn ci ruac kɛ gaat Israel. Tiɛmdiɛn kɛ lät Kuɔth tin gɔw. Jɛlɛ jɛlɛ kɛ jɛ bä rɛy duaar. Ci kɛ ta̱a̱ ɛn ca jɛ nyuɔth kɔn in ci duɔth jɔk. Luaŋ lät ni Kuɔth tin gɔw. Mɛni pɛ̈ndiɛn ciɛk bä rɛy dueerikiɛn. Mɛni duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kɛn lat dueeri lat kɛ jɛ bä. Bi kɔn a liŋ ɛlɔ̱ŋ rɛy ca̱ŋ ɛmɛ. Kuän kɔn ɛn walɛ kä Dit 106, 106. Jɛn dit ɛmɛ min bi kɔn ruac thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ca kɛt kɛ jɛ kɛ kɛ di̱n ɛn ci gɔ̱r. Gua̱a̱th ɛmɛ ni nhial wi̱i̱dɛ latdɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ lat ji̱ Israel kɛ dueerkiɛn. Duundɛ ɣöö dee kɛ lat Israel dueerkiɛn luäŋ kɛ lat. Mi cikɛ loc kä ta̱a̱ ëëdan ëë jäl kɛ kä ji̱ duaar lakɛ wiak kä bɛ ŋäc Kuɔth Nhial in thuɔ̱k. Nhökdɛ kɛ kɛ tiɛmɛ la timɛ kɛ a cäŋ cikɛ dueer bä. Ce̱tkɛ min pay la̱r kɔn ŋi̱i̱c ëë ci ŋi̱i̱c kä cäŋ kɛ rɛw. Cɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ mi tiɛm kɛ ruacni ti tim kɔn kɛ la nyiŋ nhökä. Ci kɔn kɛ tim ala ti jiɛth lɔcdan kiɛ ti nyuth kɔn nɛy ti ca ala nɛy ti ca lo̱k. Lakin a tim ni kɔn nhök Kuɔth in di̱i̱t in ca luäŋ kɛ them. Kä ɣöö tim nhök Kuɔth in di̱i̱t in ca luäŋ kɛ them, jɛn bi ji̱ ben moc kɛ riet dueeri mi thuɔ̱k. Ce̱tkɛ min ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö tim ruaacni Kuɔth ciɛ wal. Kä ji̱n bi rɔɔdu cu riet dueeri ku. Riet in nhiam min ca go̱o̱r banɛ liŋ kän ŋi̱i̱c ɛmɛni. Ɛ verse mi ca lar kä 45. Verse 45 kä jɛn Psalms 106. Cɛ lar inɛ. Kɛ wee kä kɛ kui̱diɛn la timɛ ma ruacdɛ. Kä la nyuthɛ kɛ kɔ̱c lɔaac kɛ kui̱ nhökädɛ min thil pek. Ruac kɔn kä nhök. Nhök Kuɔth mi canɛ jɛ tim rɛy lätnikɛ ma kɔn ɔ ka̱m riet dueerɛ mi gɔaa bä rɛy cärädan. Kuoth Nhial la timɛ kɛ la timɛ ma ruacdɛ. Pan ca kɔn ŋi̱eec kɛ ma ruac in dot Kuoth ɛ lɛɛr Kuoth latdɛ gɔɔy ciötdɛ. Ɛ cäŋɛ ni mëë ci mɛɛdɛ ni Abraham jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A cäŋɛ ni mëë cɛ ciaŋ dueeri gan kɛ bä lɔ nɛn bä ŋotdɛ. Cɛ ma ruac yɛ cɛ yath piny kɛnɛ Abraham jɛn cɛ päl. La ŋotdɛ kɛ mi kä mɛ gaat doodɛ kiɛ karɛ kɛ nhök ni kɛ pek ruac yɛ cɛ lat kɛ jɛ. A jɛn mi kualɛ la riet ɛmɛ ɣän bɛth ɛmɛ. Ram mi la ti nhökdɛ kɛ kui̱ gan Israel a Kuoth. Cɛ yac ɛ pi̱c ɛn ɣöö bɛ gaat Israel bɛ kɛ naŋ muun kɛy na. Cɛ nyuɔ̱th jam kɛn Abraham kɛn Abraham ni jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duŋni ɣöö cieŋ dueerikiɛn. Derɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci kɛn mun dee cop kɛ jɛ. Ta̱a̱n ca lat kɔn kä Sabbath school ɛmɛ. Wa ciaŋ in nyoth di̱t ɛmɛ jɛ. Di̱t ɛ ruac kɔn thi̱n. Wa nyuthɛ kɔn la diaal tëë ci gaat Israel kä la̱t. Nyuthɛ kɔn ta̱a̱ ci jal kɛ kɛ Kuoth rɛy duaar mi ɣöth kɛ kä raar mun Ijip. Nyuthɛ kɔn ciaŋ ɛ cikɛ wä cieŋ kɛ jɛ bä mun kɛyna. Nyuthɛ kɔn la dueeri gua̱nikiɛn tëë ci kɛn kɛ la̱t bä mi nööŋ kä raar. Nyuthɛ kɔn ta̱a̱ ëë ca kɛ lɔ wä pɛc kɛ jɛ bä wethin rɛy muɔ̱ɔ̱n kä cua kɛ naŋ ɛ Babilɔn. Ci di̱t ɛ tim. Kualɛ tiɛm kɔn kɛ ɣöö kɔn bɛ kɔn ben ŋi̱eec bä ɛn ɣöö Kuoth ɛ Kuoth nöökä. A cäŋ ci raan pɛɛn la ŋot ɛ tim ɛ ma ruacdɛ kɛ raandɛ. A jɛn mi kualɛ la riet ɛmɛ ɛn ɣöö kɛ kui̱diɛn la tim ɛ ma ruacdɛ. Kä la nyuthɛ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛ kui̱ nhökädɛ min thil pek. Kuɔth baaŋ ɛn ci Kuoth ɛ la̱t. Ɛ jɛn mi maar kɛ kɔn kɛ Kuoth. Canɛ jɛ ŋa̱c dueer ɛn ci bi jɔɔc rɛy duaar kä gaat Israel. Ca wee ja̱l ɛ jäl kɛ kɛ rɛy duaar. Ci ri ji̱n thil ŋa̱th kɛ li̱w cɛ duɔth dɔɔr. Ce̱tkɛ min ca jɛ lat kä ŋi̱i̱ni ti nhiam. Ri ji̱ thil ŋa̱th cuɛ duɔth dɔɔr. Duŋä ni ɣöö cäŋ ni mëë ci Kuoth dee riet ɛn ɣöö bä do̱r ɛmɛ bä jɛ thum. Mëë lɛr ɛ ja̱ŋdɛ ni Moses. Cuɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ gër kä ma ruacdɛ kɛnɛ ja̱ŋdɛ ni Abraham. Ëë cɛ lar ɛn ɣöö bi kuay kumun ɛmɛ cieŋ. Cuɛ Carɛ gɛr kä ɣöö, okay, kɛɛri jɛ thil ŋa̱th puɔ̱nydɛ jɛn bi duɔt dɔɔr. Bä kuay kɛn a tiani ni ti bä kɛ pieth ka̱n bä kɛ naŋ muun. Kɛn i̱ kual lɔ naŋ muun ɛ Joshua. Mi nyuuth ɛn ɣöö kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth in thil pek ɛn wan kɛ dee nyuɔ̱th kɔn jɛn ɛ jɛn ɛ cup naath kä min go̱o̱rkɛ. Ci Kuoth ya̱cdɛ cɛ ja̱a̱kɛ. La ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi tim ɛ ya̱cdɛ. Ɛ ŋuɔ̱t wä kɔn kɛ wä nhiam bä. Rɛy riet ni diaal tin kɔŋ tin ca guir. Kɛn jɛn bok ɛmɛ bä in chapter ɛmɛ. Verse 47 cɛ riet cɛ jɛ lar thi̱n. Cɛ wä luäk kɔ lo̱k Kuoth Nhial ni Kuothda. Kä ruulu kɔ rɛy dori. Kɛ ɣöö dee kɔ ciöt mi rɛl gɔɔydɛ rɔ lar tɛth lɔaac. Dee kɛ ji̱ liak kɛ tɛth lɔaac. Ruulu kɔ rɛy dori. Canɛ jɛ ŋa̱c mindan ɛn ɣöö tha̱a̱n ca nyuɔ̱th kɛ jɛ ɛn ɣöö lät dueeri tëë ca la̱t ji̱ duaar. Ɛ mini mëë ci naath com muun. Ci lät dueer wä ŋuɔ̱t tekɛ thi̱n. Ca riet ɛmɛ kulɛ bɛ lar ɛn ɣöö kui̱ ciöt ɛ Kuɔth ŋuɔ̱tni kɛ mi ruulu kɔ rɛy dori tin ca kɔ naŋ thi̱n. La gaat Ithɛrɛl ɛ pɛckɛ kä la ka luɔ̱c kɛ muun ni kɛ kui̱ yiɛc ɛ Kuɔth kärɔa. La Kuoth ya̱cda tim bɛ kɛ moc ni kɛ kuay ti bɛ jakä bɛ continue kɛ tëëkä. Ɛ riet ɛmɛ bä ŋotdɛ bɛ lɛt kɛ gua̱a̱th ëë ci duɔth jɔk kä bɛ lɛt bä kä gua̱a̱th ëë ti kɔn thi̱n. Ɛ cäŋ canɛ dueerä kä ca kɔn pɛc bä ɛ gua̱n jiäkni. Kɔc lɔaac Kuɔth kɛnɛ puɔ̱th baaŋdɛ ŋotdɛ kɛ mi rol ɛ kɔn. No̱o̱ŋɛ ji̱ thieekä Kuɔth. No̱o̱ŋɛ ji̱ muun in ba cieŋ ɛnɛ Kuɔth Nhial. Jɛ riet in ca lar gua̱a̱th ku Kuoth ɛ lat kɛ ŋu. Kä jɔc cieŋ dueeri na lat Kuoth ɛn kɛ kui̱ nhöökädɛ kɛnɛ puɔ̱th baaŋdɛ kärɔa. Jɛ riet in ca lat kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mëë ci gaat Ithɛrɛl ben cieŋ jiäk ca kɛ pɛc. Cikɛ wä cieŋ kä Babilɔn. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cu ja̱ŋ Kuɔth ni dee nhial cu wä pal bä ni kɛ kui̱diɛn. Cu dueer kiɛ lat tok jɛ ni puɔ̱nydɛ. A wä ni kä dhɔr gua̱n kɛɛliw a mini nation. Cuɛ la̱ŋ ko̱o̱t dee kɛ loc muun. Ci Nehemia lat. Cuɛ la̱ŋ ko̱o̱t dee kɛ loc muun. Ci Ethra jɛ lat ko̱o̱t dee kɛ loc muun. Tëë nɛy ti ŋuan ti la tiɛm kɛ ni Kuoth lät kɛ diaal ti ci duɔth jɔk. Ɛn ɣöö bi naath lät Kuɔth tim kiɛ ruaacnikɛ. Ko̱o̱t dee na rɔ dee ri̱t dueeri. La lat kɛ ni min ci kɔn dueer kä naath. Mi pal rɛy pal kädu ɣöö dee Kuoth ji̱ pälikä ɣöö bɛ ji̱ luɔc muun kiɛ ciaŋ tëëkä. Kuoth ɛ baaŋ ɛn cɛ ka̱m naath tim dueer. Mi pal gaat Ithɛrɛl la kɛnɛ loc jɔk kɛ jɔak jɔak. Bikɛ dueer tëë ca lat ni jɔk. Amɛni gua̱a̱th ɛ tekɛ thi̱n la kɛn kɛ ben ɛ lat. Nɔmɔ bɛ ji̱ moc kɛ ŋäc mi ro̱ŋ. Kä bɛ ji̱ nyuɔ̱th ɣöö mëë cu naath pal kɛ gua̱a̱th ci duɔth jɔk cu Kuoth naath liŋ kä cu kɛ pälikä. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn kual a go̱rä tëë kɔn ŋi̱eec kɛ jɛ ɛn ɣöö cäŋ tëëkɛ dueer mi canɛ pɛn thi̱n. Lam ni ja̱a̱ŋ a jɛ ɛn ɣöö ti Kuoth kɛ ya̱c kɛ nhökdɛ kɛ raan ɛn ɣöö cɛ raandɛ cɛ let go. Mi ci rɔ ri̱t dui̱r kädu kɛ Kuoth yan ɣöö jɛ riet ɛn ca lar gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö ji̱n ruul kɔ. Mi canɛ luny kä Kuoth kä lɛr kɔn a dueer kɔn la Kuoth kɔn a luny kä buay la Kuoth kɔn a luny kä ŋäcdɛ. Kɛ ɣöö bi raan bɛ Kuoth dee bɛ liak jɛ riet ɛn ca nyuɔth. Ɛ ŋuɔt bä kɔn kɛ wä nhiam rɛy ŋi̱i̱c kädan. Banɛ loc ni kä tuk riɛn kɛn jɛn chapter ɛmɔ. Liak kɛ dee raan a liak ni Kuoth. Ram mi la dueer kɛ dirɛ Kuoth liak ni kɛ kɔ̱a̱c lɔaac nhöökädɛ. Mi la pɛl a gua̱n dueer ikä bi kɔn verse 1 kɛnɛ 3 bi kɔn kɛ kuɛɛr ɛ riɛn ti̱ti̱. Cɛ jɛ lar inɛ liak kɛ Kuoth Nhial kä lar ɛ jɛ tɛth lɔaac kɛ kui̱ gɔɔyädɛ kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ dɔɔraar. Aŋa mi dee lät Kuɔth Nhial tin bum lat kiɛ dee liakdɛ kɛɛliw nyuth. Puɔth a kɛ nɛy tin tiɛt kɛ thuɔ̱k tin lat kɛ ni cuŋ guäthni diaal kiɛ lat kɛ ni cuŋ guäthni diaal. Riet ɛmɛ riet mi la wä bɛ raar iran. Ko mi ci rɔɔdu car ka̱n in ca ji̱ kɛn kɛ jɛ. Mi naan ca kɔn nyuɔ̱th. Ta̱a̱ ëëdan ëë ci lät kɛ Kuoth muun Ijip kɛ rik di ci thöp tɔ̱. Ŋut ɛ nyuɔ̱th kɛ jɛ bä rɛy ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ. Ɛn ɣöö ka̱n ëë ka̱n kɛ dhɔr Ithɛrɛl muun Ijip. Ala lat ëë ci lät kɛ Kuoth. Ɛ lat mi ci gaat Israel ɛ dee min pa̱r wec ni jɛ. La ŋot ɛ bikɛ gɔɔy Kuɔth bi kɛn wä lat kɛ buɔ̱mdɛ kɛɛliw. Nyuuthni tëë ca nyuuth muuni Ijip. Kɛ nyuuthni ti la gaat Israel ben ɛ luäk ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛn ci raan loc kä ɣöö diri Kuoth cɔl rɛy dui̱rädu. La ti mi ka̱n ɛ ka̱n kɛ naath, la ti mi rik tëë ca nyuɔ̱th ji̱ Ijip ni kɛ ɣöö bi Kuoth i̱ kɛn. Ca rik tëë ca nyuɔ̱th, ca kɛ nyuɔ̱th bä rɛy ŋi̱i̱c kɛn ɛmɛ. Ɛn ɣöö curi ko̱r mi di̱i̱t tɛr ni kɛ guëëk wä kɛn rɛy duël inɛni diaal wä kɛn rɛy kua̱ri. Ji̱ ram mi nyuur kä tim lät Kuɔth. Kä ci loc jɔk kɛ jɔk jɔak la ji̱ ben muɔcɛ kɛ ŋäc mi thuɔ̱k. Ŋäc kä min ci duɔth jɔk la ji̱ ben ŋi̱i̱cɛ kɛ nhiamdu. Nyuthɛ kɔn pal ɛn dee pal kɛ kɔn a sɛ ri̱cɛ mi kiɛ kɔn nɛy te ŋi̱i̱c te. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca ji̱ kän thi̱n ni mëë ji̱n gat. Ce̱tkɛ min la dämandan kamɛ mak laar. Ala ɣöö ja̱l di̱tdɛ. Kä tɛn ci duɔth jɔk rɛy ja̱l an ciɛ marä mi la kɛnɛ bä kä ŋi̱th kɔn. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi la jiak kä mɔ bi smile kɛ Kuoth. Kä bi liak Kuɔth bä bi tim rɛy yiëëkädu. Gua̱a̱th in jäli. Tëëkɛ mi tɔɔt bä laar. Ci ɣöö la kamɛ mal a laar dee testimony laar. Duni ɣöö tɛth kɛ lɔcdä. Kä la kɛn a jak kä ka̱m ti buɔ̱n kɛ Kuothdan. Ala mɛ ɛn nyal cä jiɛɛn ca wi̱cdɛ wä tak. Ɛ nyam ɛ cousin dä, nya waydä, wec mi dɔ̱diɛn ɛ mɛth. Jalɛ kɛ nɛn mi tɔt mi gulgul mi dɛɛr. Mi car rɔɔdɛ gua̱th ɛ tak nim kä thi̱n. Min cä thuɔɔk kɛ tak cä jiɛɛn luɔc ɛ gua̱th in tak ɛ thi̱n kiɛ dhɔra. Jalɛ jiɛ tɔ̱ɔ̱r kä mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Tɔ̱ɔ̱r ɛmɔ jɛ la tëëk kɛ thɔɔl ti ŋuan. Ɛlɔ̱ŋ mi ci piny wä kä thiaŋ wa. Somehow la thɔɔl ti ŋuan la kɛn ɛ bä raar. Especially thɔɔl in cɔal ɛ luac. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛy ti ŋuan in wä area mɔ thɔɔl. Ɛn jal in jäl kɛ ɛ rɛy duɔ̱p. Cuɛ lät ɛ la ɣöö ta̱k ɛn ca ta̱k wi̱cdä. Tɛɛth ɛ lɔcdä. Län ɛ cuŋ. Bä nɛɛn ɛ tɔt ɛ ba ka̱n ɛ rɔɔdɛ car kɛ jɛ. Bä wi̱cdä ba car. Bä lo̱c jäl. Ala jäl ala ram min dee lar ti jɔmdɛ nhial tɛɛth ɛ lɔcdä. Like guɛcä rɔ cɛ gɔaa. Ta̱a̱n cal ɛn ɛ kiɛ ca ta̱k ni wi̱cdä. Then cɛ wä li̱t kä ɣöö kɛt ɛ diit bä ti la diit luaak Kuɔth jal ɛn jäl kä cɛ wi̱cdɛ cuɔ̱ŋ nhial. Ala jɛn piny ruël ɛmɔ ku juac ɛn tɔ̱ ci la ben kiɛ la dony ku kɛ lɛ tuny. Ti juac ti puɔr puɔr in ti kɛn piny kä ŋot ŋa̱th in la waŋ piny kä ŋot in jɔc. Ci dup ti ci jal kɛ ɣɔk cikɛ ben jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ji̱ tɔ̱ɔ̱rkä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi di mi specific ɛlɔ̱ŋ mi jäl kɛ naath. Just di jal kɛ ŋot piny buɔyɛ kiɛ kui̱ juaac. Ɛn cɛ bi cuɔ̱ŋ kä dup da̱ŋ diɔ̱k ti ci waw inɛ. Mɛ cä cuɔ̱ŋ a cä rɔɔdɛ thiec cä wän ɛn bä wä kɛ duɔ̱ɔ̱p cuëëc kiɛ duɔ̱ɔ̱p cam kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ te dɛɛr ɔ. Jäl la kä rɔaadɛ ji̱ tɔ̱ɔ̱rkä. Cä wän a wa̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p cam. Cua dup da̱ŋ rɛw ti cua kɛ ga̱ŋ kui̱cin. Cua lɛ la luɔ̱kä piny ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi kɛt i̱ diit luaak Kuɔth. Bä lɛ cuɔ̱ŋ bä wi̱cdɛ caat bi lɔcdɛ tɛɛth kɛ rɔɔdɛ ba rɛk. Rɛy duɔ̱ɔ̱p in kualɛ luɔt ni puɔ̱nydɛ thɔl mi lual di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Dee lar bä thɔl diɛw jɛ cɛ cɛ niɛn somehow. Ba rual ɛn bä kɛ ɣä. Cɛn piny cɛn ala guic. Cu lɛ la puɔ̱ny ciök kä dee dee ka̱n dee la kui̱ thual dit. Cua kulɛ wä liŋ ni kɛc ɛn ci kɛc kɛ thɔl. Yiëë ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. My first time ɛn wä bä thɔl guic thieekä. Ɛmɛni ciaŋ ɛn gul jɔɔc kɛ rɛy rul. Cua nɛn kɛ jɛn gua̱a̱th. Yiëë ɛn kulɛ yiëë kɛ thɔl cɛ rɔɔdɛ jiac nhial ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Cu ciök ɛn cä ka̱m nhial cuɛ gäk cuŋä. Cɛn ɛn lɛ luäŋ kɛ wä dee duany piny. Kän cɛ panic cɛ froze kɛ guɛc ɛn guɛc ɛ thɔl. Thɔl cɛ rɔl ɛ cɛ pɛt ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Alan cä dee lät ala kuecä min dee lat. Cu duɔɔr wä ben puɔ̱nydɛ mi ci kɛ jiɔam mi nyuthä ɣöö dee rɔɔdɛ kɔl. Köl in kualɛ rɔ cua wak kɛ guäth da̱ŋ diɔ̱k kɛnɛ wuc wuc. Ala jɛn jɔw mɔ kɔrɛ jɔw mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. La wee la ben raar ɛn bä wuc. Bä rɔ nyɔk ɛ thuɔ̱m bä wuc. La ɣöö kualɛ riɛŋ kä dup tin cä ba̱ny. Dup da̱ŋ rɛw tin kɔ̱ŋ. Cä ben ni̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p ca. Kɛ gua̱a̱th mi tɔt cuɛ jɔɔc i̱ Thɔɔl derɛ a guɔ̱ɔ̱r. Kɛcɛ lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ kä dee a guɔ̱ɔ̱r. Min cä liɛc inɛ la diaal tɛth ni puɔ̱nydä kɛ dual in ci dual kɛ. Cua ŋa̱c i̱ Thɔɔl wëë kɛ ben kä ɣä. Kä cɛ rɔɔdɛ jiɛc ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Cua riɛl lar. Cɛ wä a Kuoth gua̱a̱r di̱n luäkä. Riet ɛmɔ kärɔa. Cuɛ kulɛ ciɛ tëë mi ci wi̱c thual wä niak piny kɛ jɛ. Wä i̱ riet kɛn ɛmɔ kärɔa. Cuɛ wi̱c thual cuɛ niak piny. Cu Thɔɔl kulɛ loc piny adiɛn ɛn niɛn nɛrɛ nɛ ciɛ tëë mi dɛɛrɛ. Kä mɛŋ wi̱cdɛ kunɛ dɛ däk piny wëë kui̱c ɛn ɔ diɛn. Kä kualɛ tekɛ lua̱ŋ mi dee riɛm kɛ jɛ. La dee rɔɔdɛ tiɛc jɔk. Ala riet ɛmɔ nɛ Kuɔth mi ni tɛmɛ rɛy tëëkä däk kɛɛliw. Mi cä wee tiɛɛmɛ jɛ mi ni guic yɛ la guic ɛ Thɔɔl ɛmɔ. Jiɛc yɛ jiɛc rɔɔdɛ nhial kɛ jɛ. La lɛt la ɣöö la dual puɔ̱ny la bee thi̱n. Kä la riet ɛmɔ la rɔ a tiɛɛmɛ rɛydɛ la riet mi very strong ɛlɔ̱ŋ. Lät ɛ lar ɛ jɛ ni ɣöö Kuoth gua̱a̱r di̱n luäkä. Cuɛ jɔɔc ɛ pi̱c ɛn ɣöö cäŋ ɛ jɛn ɛ joc ɛn ɛ Thɔɔl. Derɛ cam. But cu tiɛm Kuɔth. Tiɛm Kuɔth ɛ tɔt ɛmɔ. Cuɛ Thɔɔl cuɛ la ruac. Ɣöö cɔal ɛ Kuoth. Nɛmɛ ɛ pal. Mi ce̱tkɛ kɛ diɛɛt in kualɛ lat gua̱a̱th ɛmɔ. Rɛy tëëkä dan tëëkä ti ŋuan ti dee kɔn ka tiim in ɣöö ci Kuoth kɔn kɛn thi̱n. Jɛn ɛn kula loc ɛ gaat Ithɛrɛl jɔk kɛ jɔk jɔk bikɛ lät Kuɔth thi̱n bum tin ga̱a̱c kɛ naath bi kän kɛ nööŋ. Mi kän kɛ wä nööŋ rɛy ruacdiɛn ɛ cäŋ cikɛ pɛ̈ɛ̈n ɛ ciɛk. La kɛ ben ɛ jiɛc ɛ nhial bikɛ tekɛ buɔ̱m. Bikɛ tekɛ ŋa̱th mi ji̱ di̱t. La ŋa̱thdiɛn la jɛ ben nyɔk kɛ rialikä bi kɛn ɛ ŋa̱c jɛ ni wä Kuothdiɛn tëë thi̱n. Gua̱th ɛmɛ ca Kuoth ben liak. Ca Kuoth ben liak kɛ di̱t. Ca Kuoth ben liak kɛ rieet ti gɔw. Ti thilɛ mi dee raan ɛmɛ luäŋ. Kä ɣöö ɛn duerɛ cä latdɛ. Mëë ci gaat Ithɛrɛl wä peckä. Duerɛ ɛn lät kɛnɛ. Ci kɛnɛ dee luäŋ kɛ käm raar ɛ läth bikɛ nyɔk ni Kuoth kɛ tiɛm. Mar wa̱a̱cni kɛ tin gɔw kɛ ja̱a̱ŋkɛ tin kula gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Ce̱tkɛ min ca lat mi da̱a̱k. Kɛ ɣöö nɛ cä kɔn naŋ jɔk kɛ testimony ni mɔ. Duni ɣöö nhakɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö lɛ min cä ŋa̱c kä tëkdä la cumɛ rɛy ruac in latkɛ. Mi tëëkɛ mi kur let kɛ jɛ lɛ tiɛɛcdä ca liŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë ca ni mɔ latkɛ jɛ ɛ Kuoth. Banɛ testimony ni kɔn nyuak ciɛ kɛ kui̱ liakä. Ku banɛ jɛ ɛ ɣöö ba kɔn nyuɔth ɣöö Kuoth la lät ɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi dɔ̱ŋ kuɛn kɔn story ni ti la ti dɔ̱ŋ wic kɔn kɛ ciɛ nankɛ. Ji̱n ɛ lo̱o̱n ji̱ raan tëëkɛ gɔɔy ti bi jek ti ca lät kä ji̱ ɛ Kuoth. Ti deri luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn deri lat dueeri du deri lat kɛ jɛ. Deri luäk kɛ ɣöö deri gɔɔy Kuɔth Nhial deri kɛ deri ŋa̱c kɛ kɛ. Rɛy riet ni ti ŋot wä kɔn kɛ wä piny bä. Tëëkɛ riet mi ca bi lar bä kɛn jɛn. Di̱t ɛmɛ ruac kɔn thi̱n. Ciök in bädäkdiɛn ɛ bä kä ciök ɛ wäl, I mean, bäth bädäk ɛ bä kä bäth in wäl yɛn. Cɛ wee cuɛ ŋot kɛ mi kɛɛnɛ kɛ kɛ kui̱ ciötdɛ kɛ ɣöö bɛ buɔ̱mdɛ min di̱i̱t nyoth. Kä cuɛ bar in teth rɛɛt ci ni kɛ kööt. Kä, I mean, kä cuɛ bar in teth la̱r yɛt kä cuɛ kööt. Kä cuɛ kɛ bo̱th kɛ dɛr yiëër ci ni kɛ mi a dɛr duaar. Kä cuɛ kɛ kɛn kä gua̱n tɛ̈r. Kä cuɛ kɛ ka̱m raar rɛy bumä gua̱n tɛ̈r. Riet ɛmɛ tɛmɛ riet mi liak kɛ ni Kuoth kɛ jɛ. Ɛ riet mi nyuɔth kɛ ni di̱t ɛn ci lɛt kɛ Kuoth. A tiit kɔn a rɛy ŋi̱i̱cni diaal ɛn ɣöö ciɛ gɔɔy län ɛ gaan Ithɛrɛl duundɛ ɣöö mi cikɛ loc kä mat ruac Kuɔth. Kɛnɛ latkɛ la Kuoth ka nyɔk ɛ ti̱i̱t thieekädɛ kɛ puɔ̱th baaŋ. Ca riet ɛ ti nyɔk ni kɛ nyuɔth luɔc kɛ kɔn ni kä ta̱a̱ bä kɛ gaat Ithɛrɛl raar mun Egypt. Mëë jäl kɛ ca wä te pɛɛr kɛ kɔɔriɛn kɛ dec kɛ jiök ti ŋuan thɔr biɛli ti puɔl ɛlɔ̱ŋ ti ci dee lɛ mɛn pa̱a̱r kɛ jäl cök ni gaat Ithɛrɛl. Duundɛ ɣöö jɔk gaat Ithɛrɛl ɛŋuɛn ëë ca gel thi̱n. Ca kɛ gel kɛ mac. Ɣöö ci gua̱n tɛ̈r kɛ bi guëër. Amäni rɛydiɛn kɛ dɛr yiëë. In ca dee luäŋ kɛ ji̱th kiɛ ket. Thilɛ babur mi dee raan la naŋ kui̱c. Cu Kuoth jɔɔc ala mi tany kɛ. Cu kɛ rɛl yiër ci ni kɛ kuut mi kɛn mi tuɔɔk. Kurɛ nyɔk ni kɛ thiec bä. Ɛn ɣöö rɛy tëëkädu tëëkä kiɛɛr mi ca tany. Ci ma pay ruac thɔal ɛmɛ lan. Thɔl ɛmɛ kɛnɛ a pɛth kɛ kɛɛl ka̱a̱pɛ ni jɛ ciɛk. Däk da piny kɛn gua̱a̱th nhiamdan. Cua wä ti cuŋkä. Kä riet in dee kulɛ nyɔk ɛ tiɛm thi̱n. Min ɛ däk duŋni te ruac ɛ thi̱n. Min ɛ jɛ nyɔk ɛ ti̱i̱c bä thieekädan. Cä wä bä coth kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn. Duɔ̱ɔ̱p cuëëc, duɔ̱ɔ̱p da̱a̱t kiɛ duɔ̱ɔ̱p caam. Cuarɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ŋa̱cɛ duɔ̱ɔ̱p caam. Gaat Ithɛrɛl ɛ tämɛ ruackɛ kä la dueeri kɛ ɣöö la cɛckɛ jɔt duɔ̱ɔ̱p in dee Kuoth kɛ gaŋ. Bikɛ wä kä pɛn, bikɛ wä pɛn kä dup dee kɛ näk thi̱n a gua̱n jiɛn. Ala thɔl ɛmɔ cuɛ wä nyɔk a path kɛ gua̱n cɛk cɛk ji̱ duɔ̱ɔ̱p. Cuɛ jiɛɛn cuɛ wä nyɔk a tɔ̱ cu wi̱cdɛ cak dup. La a jɛ jɛn thɔl a daan. A mi cäŋ lɛl ŋuan thɔl kɛ jɛn thiaŋ ɛmɔ. But kuay recognize ciɛ jɛn thɔl a nhiam. Cuɛ ŋot kɛ mi path ɛ. But cu ciöt a la cualɛ. Cuɛ ŋot kɛ mi nyɔk a kɛ rɛt piny. Rɛy jal ɛmɔ kɛn jɛn the same time. Kɛɛliw. La gaat Ithɛrɛl ɛ cɛc. Cäŋ cikɛ cɛc rɛy dueeri. Mi cikɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn tëëk wä cɔl. Ba kɛ luɔc muut. La ka luɔc kɛ dup kɛnɛ ba kɛ luɔc rɛy kuthä ba. Jɛn ta̱a̱ŋ ca bi lat gua̱th ɛn ɣöö cuɛ ŋun ni kɛ mi kɛɛnɛ kɛ kɛ kui̱ ciötdɛ. Cuɛ ŋun ni kɛ mi nyuuth ɛ buɔ̱m lɛn kɛ. Ci ni kɛ mëë cɛ kɛ kɔɔr rɛt bar in pith. Ci ni kɛ mëë cu kɛ kɔɔr rɛt bar ci ni kɛ dɛr ko̱dä. Ti ti kɛ kɛ riet in ca ka̱m kɔn. Kɛn bɛth ti ti bä kɛn Baibol ɛmɛ. Tëëkɛ bɛth mi ca bi lar kɔn bä kä bɛth 30. Ca wee kä cu Pinehas ben pal kɛ kui̱diɛn kä cu juey cu cuɔ̱ŋ. Bɛth 30 kɛn jɛn bä ku ruac kɔn thi̱n. Ŋi̱ec kɔn ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ. Wut ɛ ca ciöt ɛ kam nhial. A ram kɛl kä gaat Aaron. Ala gaat Ithɛrɛl mëë tekɛ ji̱ duaar. Cikɛ cieŋ ti jiäk ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ci kɛn kɛ la̱t nhiam Kuɔth Nhial. Ma lar kɛ mɛ pal raan kä cu juey cuɔ̱ŋ. A gua̱a̱th ëë cikɛ jiɛɛn cikɛ rɔ wä moc kɛ nyɛr ti kɔ̱kiɛn lät kɛn ciaaŋ lɛɛrä kɛ kɛ. Cu lɔc Kuɔth cuɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ kɛ guɔ̱k ɛn ɣöö cuarɛ rɔ mat kɛ jur, cuarɛ kuän kɛ nyiääkiɛn kä gaatkun ci kuän thi̱n. Mëë ci kɛn mi ci nɔmɔ wä la̱t ɛ thil luth Kuɔth. Guɔ̱ɔ̱th ɛmɛ mɛ pal kɛ ram ɛmɛ kiɛ ja̱ŋ Kuɔth ɛmɛ. Ɛ gua̱a̱th mi bɛc bɛc. Ca wä ti duɔl Ithɛrɛl gua̱a̱th kɛl. Ti duɔl Ithɛrɛl gua̱a̱th kɛl. Thok kɛmɛ kä romä. Cu ram kɛl rɛy dhuaar Ithɛrɛl tuɔl kɛ mi wërä nɔŋ ciek. Mi bɛ ciaaŋ lerä wä la̱t kɛ jɛ. Kɛ jɛn duerɛn kun a la pal kɛ kui̱dɛ. Cu waŋ luaac Kuɔth mi di̱t ɛlɔ̱ŋ cuɛ jɔɔc dhɔr Ithɛrɛl. Ɛ jɛn cu wut ɛmɛ cuɛ rɔ kulɛ jiɛc ɔ. Kɛ ɣöö ci juey mi di̱i̱t cɛ dhɔr Ithɛrɛl cɛ jɛ kɛp. Kɛn duec kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cikɛ ciɛc kä duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱k in ca kɛ lueek thi̱n. Cu wut ɛmɛ rɔɔdɛ kulɛ jiɛc. Wut ɛmɛ jiɛc rɔɔdɛ mi ci kuɛn deri jɛ kä bok Numbers. Bok Numbers cio̱kä 25 kuɛ la bɛth in bärɔwdiɛn. Jɛn dee yi riɛt ɛmɛ di wä nɛn thi̱n. Riɛt ɛ ca lar kä bɛth 30. Cu rɔ kulɛ jiɛc kɛ waŋ luaac kɛ ɣöö ɛ riɛk in moc do̱r Ithɛrɛl kɛɛliw kɛ juey. Kiɛ duerɛn ci juey nööŋ ŋutdɛ kɛ mi tëë nɛy ti lät ni jɛ a thil luth Kuɔth. Ca wä cu wut ɛmɛ cuɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ mut kä cuɛn wut ɛmɔ kɛnɛ ciek in te nööŋ rɔ cuɛ kɛ yath piny kɛɛl. Cuɛ kɛ nɛk. Ca wä ɛn gua̱a̱th ɛmɛ cu juey cuɛ kulɛ cuɔ̱ŋ. Jɛn kualɛ la riet riet ɛmɛ. Mi nyuuth ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö a puc Kuoth tëëkɛ kɔc luaac. A cäŋ canɛ dueer kä can luɔc kä min go̱o̱rɛ. Canɛ dueer wä nyier ɛ nyɔk jɛ la kɔn ɛ pɛlɛkä. Kä ma ruac Kuɔth in nyuɔ̱th kɛ kɔn. Kä ri̱c diaal. A ci mua ji̱ Ithɛrɛl kärɔ̱ ce̱tkɛ mëë ca ŋi̱i̱c kɔn pan. Min yɛn kɛn kɔn in ruac ti. Mi naan ca cɛ kɔn i̱ thok duëël ji̱ Seventh Day Adventist kiɛ Christian diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋäcni jɛ ma ruac Kuɔth kɛ kɔn ëë cɛ yiath piny kɛ Yecu Kritho. Kuɔth baaŋdɛ la ŋotdɛ kɛ mi tiɛmɛ kɔn mi canɛ duer nyier kä canɛ duer lo̱k ci kɛ mi ci wut ɛmɛ cɛ duer in la̱t kɛ cɛ lo̱k. Riet ëë ci Kuoth ɛ la̱r kɛ la̱t kä mi cɛ nɛmɛ cɛ wee ca tiɛɛl ɛ thuk. Tiɛɛl ɛ ca ji̱ thuk cɛ wee ɛn Kuoth mi gua̱n tiɛɛl kä cua mat kɛ kuth kɔ̱kiɛn. Cua tiɛɛl ɛ thuk. Kɛ ɣöö ɛn duer ɛn kual ɛ la̱t ni puɔ̱nydɛ cuɛ jɔɔc i̱ tëëkɛ nɛy ti dee ɛ la̱t ɛ tɛny ɛ thil dual. Jɛn kulɛ tekɛ riet ɛmɛ cu juey cuɛ cu cuɔ̱ŋ. Kä verse 43 kän jɛ riet ɛmɛ bä. Verse in 43 diɛn. Cɛ wee gua̱thni ti ŋuan la kɛnɛ kɛ duundɛ ɣöö lɛ kɛ rɔ a lucɛ. Gua̱thni diaal in ŋuan la Kuoth ka kɛn duundɛ ɣöö lɛ kɛn rɔ̱diɛn a luc Kuoth. Jɛn ta̱a̱ ran pa̱ny. Lat ɛ lat kɛ dueer ɛ gaat Ithɛrɛl cäŋɛ ni min la kɛn dueer gua̱nikiɛn wee nyuuth. Ɛ ɣöö nyuuth kɛn ɛ cakɛ thol kɛ guäth nyin ŋuan. Cakɛ thol ni kä gua̱nikɔ. Kɛ duŋni ɣöö la nɛy kɔc lɔaacdu a jek. Mɛn kɔn bä thol nɛy. Ma ruac nɛy ɛ duŋni ɣöö bakɛ kɔc lɔaacdu jek. Mɛn ni kɛn kɔn i̱ dee ŋi̱i̱c cien walɛ mi tiɛm mi kɔn riet ɛ ti. Ŋut ɛ thol kɔn kä mi banɛ jɛ ŋa̱c ri kɔc lɔaac Kuɔth thi̱n bä bi kɔn ɛ jek kɛ Yecu Kritho. Ɛ jɛn ca thuɔ̱k ca lar gua̱a̱mɛ ɛ cäŋ la Kuoth kɔn ɛ kɛn la kɔn rɔ̱dan ɛ luc ɛ. La kɛn ɛ kɔn ɛ puc ɛ ŋot ɛ luc kɔn rɛ jɛ. Nɛmɛ derɛ kɔn kam liak Kuɔth ɛlɔ̱ŋ. Derɛ kɔn kam liak Kuɔth mi di̱i̱t, sorry, tëë ram ci yuan. Ɛn ɣöö Kuoth cäŋ thol kɔn ɛ cäŋ dui̱r kɔn ɛ kä la ŋot ɛ kɛ mi kɛn ɛ kɔn. Bɛ riet ɛ juak ba cu lar kɛn bɛ ni diaal ɛ ti. Ɛ verse in te kä 46. Cɛ wä la ka jakɛ kä nhɔakɛ ɛ nɛy tin ca kɛ pɛc. Kuoth Nhial bä la ŋot ɛ wä kä jakä nhɔakɛ ɛ cäŋ tekɛ pɛc. Dee kɔn tha̱a̱ny ɛmɛ min go̱r kɛ nɛy tëë ci cieŋ rɛy rol. Ŋot ɛ bä ji̱ kɛ nhök. Nɛy tin jäl kä luth Kuɔth in ca lat kä bɛth in nhiam ɛ bä kä ti rɛy mɛndan. Ɛ ɣöö nɛy tin tiɛt kɛ thuɔ̱kdu bä. Bikɛ te rɛy luaakdu, bi kɛn i̱ pal kä bi kɛn i̱ la̱t tɛ̈th lɔaac. Ɛ jɛn mi ca bi go̱r ɛn ɣöö dee guut ni riet ɛ ti. La ka jakä nhɔakɛ ɛ nɛy tin ca kɛ pɛc. Dee kɔn ɛ lar ɛ tɛth nhial cɛ nhök jek. Mun ëë cɛ wä thi̱n. Cuɛ nhök wä jek. Mi ci Kuoth ɛ la̱t kɛ ca̱pdɛ. Ɛn ɣöö bɛ ka̱m ŋäc ŋɔaani mi ro̱ŋ cu wä ka̱m nhial bänä rɛy nath. Ɛ bɛ position mi cɛ dee ɣöön cu wä ɣöön ni kɛ kui̱ ŋäcä ŋɔaani min ci Kuoth ɛ la̱t rɛydɛ. Min kualɛ liak Kuoth. Nehemia bä nɔ. Jothua bä nɔ. Tëëkɛ naath ci nhök jek bä a cäŋ tekɛ pɛɛcä. Rɛy ji̱ tɛ̈riɛn cua nhök jek kä kɛ. Ɛ jɛn ɛ kulɛ wiee kɛ wut mi cɔal i̱ Dariawec mëë ca dee nhial yuɔrä i̱ kɔk ɛ locni. Jɛth ɛ lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɔ jɛn nhɔk ɛ dee nhial. Ɛ cäŋ ni mëë wan kɛ jɛ dee nhial gɔny. Ɛ wa lun ɛ lun kɛ wut ɛ ma raar cuɛ yual ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee nhial, dee nhial ken Kuoth ji̱ mal kɛn. Ram ɛmɔ yorɛ ji̱ rɛy locni thiaŋ kä bɛl ɛ lun ba kä ɣɔaa derɛ nyuɔth bän ɣöö jek dee nhial nhök. Ɛ cäŋ banɛ te bɔ̱ɔ̱r rɛy pɛɛc ɛ gua̱n jiäkni. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi la Kuoth capɛ lät kɛ jɛ mi bɛ ji̱ jakä bɛ ji̱ moc kɛ nhök kɛ ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi lɛr ji̱ nhiam. Cäŋ te kɔn rɛy muɔ̱ɔ̱n mi dɔ̱ŋ. Ɛ wa banɛ ŋu lɛr kɔn kɛ thil lɔaac kä banɛ jɛ tiɛt dit. Nɛmɛ jɛ riet ɛ jak rɛy ŋi̱i̱c kädan. Ɛ ɣöö Kuoth ca̱a̱pkɛ. Jakɛ kɔn kä dee kɔn nhök jek bä. Wethin rɛy ji̱ tɛ̈r Kuoth bɛ lät kɛ bä kɛ Kuoth ɛ lat. The same thing kä Abraham. Mëë ca wä ka̱n kɛ ciekdɛ ni Sara. Cu Kuoth rɔɔdɛ wä nyuɔ̱th kuäär inaŋ ciek kɛ wäär. Duŋni bakɛ cu bakɛ kuäär. Cu wä ka̱m ni Abraham nhök mocɛ jɛ kuak. Kä kuecɛ respect. Ɛ cäŋɛ ni mëë cɛ dee la̱t ni jɛ kä duerɛ la Kuoth duɔ̱ɔ̱rɛ la̱t rɛy lɔaac ji̱ tɛ̈r. Ku wä banɛ cop kä yac. Ci Kuoth kɔn jakä thuɔ̱mkɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔnɛ mɛ ŋi̱i̱c mi jiök kɔn ni wä Kuoth guayɛ. Nhökdɛ kɛ kɔn ɛmɛ dɔ̱raar. Cu mɛn carɛ duer kuec ji̱ limit kä Kuoth. Ɛn mi ken yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö derɛ confession derɛ ka̱m Kuoth. Ɛn mi ken yɛ kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö Kuoth la pɛlɛ naadɛ. Jɛn mi dee ji̱ gaŋ raar kä mi ciɛ tim kä ci Kuoth ɛ lath rɛydu. Latdu kɛ jɛ kɛ jɛn second ɛmɔ. Thilɛ Kuoth riɛk kɛ ji̱. Yac ni Kuɔth diaal kɛ dɔraari. Kä rɔmɛ kɛ thi̱n kä ri̱c tiɛn nhiam. Ɛ bi min ri̱c diaal ci kɛ min ca lat ŋo̱o̱k. Cuar ruacni ti lɛ tɛɛk kä gaatkun. Latdɛ kɛ ce̱tkɛ mi ci yɛn kɛ jiök ɛ gua̱nkun. Kɛ kui̱c ɛma liak a tek Kuoth. Ɛ jɛn cäŋ ɛmɛ la cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn min kämɛ kɔn ɛmɛ. Nyuth ni kɔn nhök Kuɔth kɛɛliw. Mi lat kɔn dueer kɔn ci kɔn kɛ lat ala nɛy ti ca lo̱k. Lat kɔn dueer ala nɛy ti ca nhɔk. Mi lat i̱ dueer ala ram ca nhɔk. La tikɛ ma ruac mi gɔaa yɛn Kuoth kä bɛ Yecu luɔc kä yacdɛ mi nhiam. Kɛ kui̱c ɛma liak a tek kɛ Kuääran banɛ pal kä ba cu luɔc yɛn diaal. Ci lɔc kɛ cikɛ tɛɛth mi cak nhial kɛnɛ piny. Wa di riet ti kɛ riet ti dɔraari. Kä ri̱cɔ kɛnɛ ri̱cɔ. Bi nɛy ŋiɛc kɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ puc rɛy ri̱c ni diaal. Bi te ni kɛ naath ti bi kɛn kɛ tiɛmdiɛn kɛ min ci lät kä kɛ. Kä ci go̱o̱ri tha̱a̱ŋ nath go̱o̱ri ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kui̱c ɛmɔ ci lɔcdä cɛ tɛɛth. Jakni tiɛm riet ni diaal a ti kä thuɔ̱k rɛyda. Kɛ bikɔ kɛ gar kɛ tëk in bol. Kuoth riet ɛ ti min cä lat kɛ lɛ ba dee riŋ a mat tin kuat a woc. Mɛ lot a mɔ kɛ tëk da derɛ nɛ peace rɛy ŋädä. Käm ni jɛ kɔn diaal ci Yecu kuar kuar. Amen. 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 Thank you. Amen. Ya, ca lɔc.